Joto nai tongnai takhumkhu mma mpha hanao phaiyong, India bai India phathar ni joto suh nai tongnai no skangther rao khakchangmo hambai ma yaphai ou. Khe tini yo chung kaukma sung ye khna le ma le, mahinai chung betha khe si ya, nuh ya phano baluh ye thanng ha. Ma hing khe screen no bung phai ya ma betha baluh ha, arpho je phai phuh wo khe chung no mahinai betha khe ye, jala khe ye, chrai dei yo pho chung no thung ye phnuhnai chini Tauthu Kyauma bai se tini le chung kaukma salai nai. Khe bung bai kaukma salai ya khosning skang wo chini je nai tongnai rao no ang keha pal sai mchumo le, yaphang ching yo mchu dop thar ye nai nai hing ye nang no palma sai ou khe, phai di taoh chini mkhui Tauthu Kyauma, ang pho mung le mai ya, khnang bini dei yo se chung sung ye khnalai na. Phai di taoh chini mkhui Tauthu Kyauma bai se chung kaukma thai thai ni salaimo khnalai na. Khe mkhui bo chini Bru Daily News and Entertainment keha YouTube channel, boro wo nini jo kaham riphi ba ye skangther nung no khakchangmo hambai ma riphi ou. Khakchang ha joto no, ata ni channel nai tongnai rao no joto no khakchang no hambai ma yagphi phi ou. Ma hing khe tini yo ata sa hakcha ma phaiphi ma baoh ye chung bai nuhlai ya, kuhlai ya pho no tini phai ye malai phi ha. Hing khe amo bari khakchang ma tong ha. Hing khe aini mmung to siphrung ya khong khna. Arphuh no ano Tauthu Kyauma no hing yag ou, arphuh aimo sing ya khong, aimo khe Molina Reang hing yag ou. Ang aini para khe bo Moddo Kathalia hing yag ou, aini para mmung khe bo Ramprasad para no hing yag ou. Khe taoh chini mkhui bai bini direct khe se bini introduction le taoh chung no ri no khnari hang khe, taoh le chung tre je sung ye khna le ma kha, abo jang kha uchih tinang phi na chini jora no. Khe nini je bosi le taoh wo bsa ha so kaphi ya la khe? Aini taoh wo apatoto kaha, 26 running chole tong ha. Mahinai taoh khe bini je mahinai kaima jora bung no kai keha khe to ang si ya, jora le bsa tong ha na chini jati yo chini Bru wo khe, abo ni jo khe chung kai ou besi ba khe, abo bo no, khe taoh le chung nini je family ha na, khe nouhkhong wo le khruhsuh kaphi ya, abo dei ma rao pho chung sa nini dei yo khnamai khe. Aini family yo khe aini apa tong ou, amung tong ou, aini nta houhgra tong ou, aini aibi tong ou. Hing khe pah no lapai ha, ang pho la ha, aini pho family ong ha. Hing khe aini pho bsa keha ong ha, broi ong ha. Aini bsa ni mmung khe Isita Reang hing ou. Nrao ni khe, mainai ang choung tongmo bai kisa khroh khe mo no tong ou, ma hing khe chini jati yo khe taoh nang ni suh bosi yo khe bangther brouh kai ou, abo dei khe taoh nini pho no, mainai keha family ong ha khe ye, khe khakchangma suh khe pho no ma tongphi ou, khe nini family yo happiness, mainai khakchangma khe ye tonglai thou khe, chung tre sung ye khnalai na khe, mainai nini je Kaubru bai khe dormo no hing ou, khe religion le tma ja soklai phi khe? Ang khe state phang sni, ang le Christian no, aini family pho Christian, hing khe taoh pho no Christian wo no tong ou ang. Khe nini je mahinai hobby ong ha, nung khatungmo ma jat, abo le tma phi? Aini hobby khe dancing and singer no ang ongchu wo na. Akhe no. Khe nini je abo nini hobby sasu le nung khe pho no khe bi ha, ang si ou. Khe nuh pho no nuh ha. Khe acting rao pho no nung khe bi ha khe ye, nungmo chung nuhpai bi ha khe, nini je chini Bru chámungma wo le tma ja mui no so le tho phi khe? Aini best khe ang laiphang thanso phimo tho ou, betha khe tho ou, hing khe muiya chakhoi tho ou, muiya muitri pho tho ou. Are no. Khe khakchangma suh khe ma tong ha, taoh chini mkhui ong dei yo, mainai bini favorite food ong ha. Chini Bru ni chámungma wo tma so le tho phimo rao taoh chung khnalai hang khe, nini je taoh wo thungpai tongnai rao tong ou, acting dei yo khe ye hah ye industry nai sna, je charimaimo jora repai tongnai rao tong ou. Aboro tla wo le sbo no sa favorite ongkuh phi khe broi yo le sbo no sa ongkuh phi? Pah no kla pho asuh no bahala no naithao ou, hing khe broi pho asuh no. Pah no bahala se. Bono pho naithao mi samai ya, bono pho naithao mi sa. Pah no no bahala khe ma tong ou na, khe ang kha wo khe. Are no. Khe rchahnaima wo le khe sbo no mahinai broi yo pho tla wo pho sbo no sa brang khorang le khnathao phi? Ang khe broi ni bsing ni khe ang Parmita Reang no khnathao ou, hing khe kla ni bsing ni khe ang Biswanath Reang no khnathao ou. Are no. Khakchangma suh khe ma tong ha, taoh chini mkhui ong dei yo chung khnalai ha, khe taoh le chung tre sung ye khnalai phi nai, taoh khe nini je purbe nung no chung no thung ye phnuhmo chung sning samo, aboro no taoh le chung sung ye khnalai ha, khe nung no je chung sning samo khe, Tauthu Kyauma je film thungmo, aboro Tauthu Kyauma ni role nung lamo, aboro se chung si phi ba. Khe Tauthu Kyauma je nung thung tong phuh wo, khe mahinai taoh ni slái betha rui khe pho no rui pho rui ba. Khe aro khe tre kchung khe pho no nuh ou, khe nini hammo ma pho aphuh wo betha khe nuh ou, khe taoh pho no ham ou. Khe abo dei yo nini bosi rao le bsa aso kaphi ya phuh le? Ang aphuh khe 14-15 bosor ong nai, hing khe ang no first time, ang no bo album nung phi ha, boro phai yag naima rimo khe ata Helen no ang no ri ou. Hing khe bung to kroi kha, kroi kha hing pho no bung no ang no chance ri ha, chance ri mi bo bung no bari khakchang ye ma tong ha na. Are no. Khe tauthu keuma je nung abo film no, chini Bru ni bo le, mainai film le gbang thaih ya, arpho film de khe ye nang thungmo ma. Abo ma le, brekhe ye, so abo thungmo ani man ba o le brekhe so khe ma khe phi khe. Audition de rao pho de tong phi. Audition no khe ang no ata, mai sanai ata, Sorot Song ang no tui ha. Hing khe tuimo ni pore wo brang ang no acting ri ha. Acting ri ye brang ang no chári chári mai brang nai ha. Hing khe first time brang nai ha, ang no brekhe khe nai hing ang sa ha. Hing khe brekhe khe nai sa khe brang ang no jepho nini tma, nini talented tma phai. Hing khe first time yo ang talented khe ha, ang, bikhe ang tokhama no ho saing thanng thing yo brang aro ang no talented khe nuh ye brang ang no khe ha. Ang ma sa ha, atoi, atoi ang ho de sa mai no, hing khe mpha no la khe se mai nai, ara khe mai ya hing ang no sa yag ha. Hing khe abo ni pore wo ang aini mpha no sa ye khnari ha. Atoi le nung no la khe se ri nai hing sa ou, ara khe ho mai ya pho hing ye ang aini mpha no saphai, aro ni ching yo ang no talented khe ye brang ang no tuisa ha. Audition wo tuisa ha brang ang no, director ata Sorot ang no sasnoi phrung ha, nung bakhe khe khe bakhe khe nai, chung sa nai, hing khe bung keha phrung ha, phrung no bung bakhe khe nai, bakhe khe nai hing khe ang pho no bini kau dei khe no khe ye no, kaham khe chung bo shooting no khe ye no pai rilai ha na. Khakchangma sa khe no ma tong ha, nini deing yo chung bangma, mainai nini role wo, nini je acting chung bangma naithao khe nuhmo ma tong ou khe, abo je nang tauthu keuma je film thungmo ma, abo le buktuima zaga wo so nang thung? Chung khe abo thungmo khe chung khe Dosomi Para Tui Kormo hing ye ou, aro zaga no chung je paithaoh ya ha, raisamo je paithaoh ya ha chung aro no khelai ou, bo shooting khe ou chung aro. Khe nini je abo tauthu keuma wo, nini dialogue pho no tongpai ou. Khe abo ma taoh wo pao ya khe tongmo rao le tong de tong phi? Tong ou. Ang no toi ktong likhleh thing yo, ang abo pho moito taoh pho no tong ou, ma salai phi ou. Toi ktong likhleh ha, ang khe sa ha, ang no toi ktong ta khama bai ta toi ktong likhlai ha, ang khe sa ha, chrih ha, para ni brouh, para ni brouh hing ye ang no nangkhruh phai di hingmo ni kau ha na khe ang khe. Ang no toi ktong likhlai ha, ang no khe thoi tha mi no khe yagphi ha, aro to. Abo asuh jora. Para brouh ba kroi kha de hing ang no toi ktong likhlaimo ang khe chrih ha, abo ha na. Khakchangma sa khe ma tong ha, to chini mkhui ong dei yo chung je aboro bini dialogue sasu tongmo rao taoh chung no sa no khnari ha khe taoh wo jora wo bo simsa aso ka thanng ha, arpho bung pao ya ongphi tong bo ye, betha bung bkha wo toimai naima jama brouh sna hing ang ma choung ong khe, taoh le chung tre sung ye khnalai nai khe nini deing yo chung nuh ou khe album rao pho no sasu nung dei khe ma tong ou, abo ba album rao pho nung ba thungphi mi de ha khe? Ang thung ha, ang koi ekta thung ha, tin char khan thung ha, ang album thung ha. Chini Bru ni deing yo pho ang thung ha, hing khe Debbarma gan ni deing yo pho ang dui tinta thung ha. Khe chini Bru ni deing yo le khe tma jama so, abo rchahmung mung le? Chini Bru ni deing yo khe bo Porbaso ni phainaima broi sikhla ma hing hingmo keha thung ha ang. Hing khe Debbarma ni gan deing yo khe bo Dati Dati Pairi Di, Rikna Risa Taklai hing thing yo ang bo pho thung ha. Hing khe, mane daidi daidi pairi di, nai rao pairi di hingmo ni kau ha na koi, abo rao ang thung ha. Hing khe abo ni pore wo khe ang pho, jang aini pho family ong thanng ha, abo ni pore wo ang tre, mane ang thungmai ya ong thanng ha, abo kau ha na. Khe taoh nung family ong thanng ha hing sa ha, khe thungmai ya ong thanngmo chung sasu le si ya khe, mane nini je abo screen wo nung phaimai yangmo ma khe, taoh bo ma kaukma ong bo de klái? Ang mai sanai ang family bo ong thanng ha, plus hing khe ang phaimai ya ong thanng ha, ang pho slái ya, hing khe mane family aini pho poribar hing tongmo ba, hing khe jang jang pho thanngmai ya, hing khe sisa abo ong thanng thing yo ang, mane ang shooting rao bangma phai pho no ang khemai ya ong thanng ha, ang ro no mthaohma tong ha, abo kau ha na. Khakchangma sa khe ma tong ha, nini deing yo je nini matter ong ha na, kaukma rao chung khnathaoma khe no khnalai phi. Khe chung tre the sung ye khnalai phi nai, abo ma khe nini je nung thungmo wo, nung naithoh thaoh khe ongmo ma le buktui buktui phi? Akhe mai sanai khe bo Tauthu Keuma hing thing no, aini first wo khe boro keha, ang cha yag ha, hing khe tre keha khe tongphi ou, bura no bura ta hing thaih di, bura no jala ku hingmo tongphi ou, abo keha ang naithoh ha, aini. Abo mane cha yag ha, abo kau ha na. Khe taoh wo je thung tongnai rao ha, khe abo rao dei yo, brang thungmo le kaham rao no, khe abo dei yo nung Bo khe thungmo, taoh sisa bore khe juda khe thung khe, taoh sisa naithaomo hingmaima rao le, nini experience dei yo le tong tui tong khe. Akoi mai sanai experience bolte khe, mane, experience to tong ou, joto no experience to tong ou ba. Hing khe ba khe khe pho naithao, ba khe khe pho, arphuh no sisa mai sanai, chini kau bai khe naithaomo, taohsa naithaomo hing khe, mane khe chini brouh ni hing tongphi mi le khe, pah no naithao ou, naithaomo bolte khe mai sanai, chini kau bai khe, pah no naithao ou, pah no bahala. Abo no ha na. Ano taoh wo khakchangma suh khe ma tong ha, chini mkhui di wo keha ang bo sungmo ma khe, taoh wo je thung tongnai rao wo, taoh sisa naithao khe khemaimo lama bini idea rao tong de tong hingmo ma dei yo taoh wo chung no sa no khnari. Ang khe, ang khe bo taoh wo je mehnai album dei rao, tma tma dei rao khe thung tongnai rao no le, nung le nini dei yo sasu kau, taoh to nini to experience bangma nung ha, hing khe je 13, 14 years rao chi nung pho raisa phaimo ba, khe nini dei yo the thai ni samchumo rao le tong tong brao no. Ang khe mai sanai chini bo culture ni baoh ye, ang khe taohsa tuisa ni mchu, ar kau na khe. Chini mai sanai, chini culture ni baoh ye taohsa kchu khe tuisa ye, mane popular khe ye, ang khe abo taohsa kari ye toingchu, abo kau na khe. Hing khe mai nai hing khe chini brouh bangma no popular ongpai tongnai rao tongpai ou. Abo pho no chini bo, chini Reang ni baoh ye, taohsa tuisa ye kchu khe kari nai, abo ni baoh ye ang abo no samchu na. Ata Sorot no pho no mane bari khakchangma tongphi ou, ma mi hing khe chung no bo chini Bru ni deing yo, chini chung no tuisa ye tuibimo ni baoh panda wo, chung bari khakchang no ma tongphi ou, ma mi hing khe chini buskang wo tre, chini buskang wo agaima ni baoh panda wo, hing khe ata Sorot no pho no bari khakchangma tongphi ha, hing khe ma hing khe chini bo, chini Bru jati ni baoh ye, buskang wo che, kchu khe kamai nai ni baoh panda wo ang joto khe no mane khakchangmo hambai yaphaih yo na. Khe khakchangma sa khe ma tong ha, khe taoh le chung chini jora no chung kathaohma kho bai se chung tuinanglai nai ha, khe chini jora kathaoh ya kho sning skang wo chini talk show bo yo chung sungruhmo ma, abo ma kauthai no se chini khruh no sung ye khnanai ha, khe nini deing yo chini jati manang wo deng ha, khe taoh wo chini baja ma no deng ha, khe nini pho no bangma fan tongpai ou, khe abo dei rao wo nung the thai ni nung message rimchumo, abo sa taoh wo sakhlai khna di. Ang message rimchumo khe joto no khakchang no hambai ma phi phi ou. Ma mi hing khe chung bo chini jati no chung joto no tuisalai ha, tuisalai mi pho no chini brouh khe keha bai keha hingcha ni da pho salai ou ska. Hing khe hingcha ni, bo brouh le ba khe song thanng ha, ba khe song thanng ha, ba khe hingcha ni da salai khe chung chini brouh tre se ksu sahka ksu, tola sahka tola se ong nai, chung sahka kamai ya. Ma mi hing khe chung ba khe hingcha ni da salai tong ha hing khe chung chini popular ongmo pho chung ongmai ya. Chung tre se ksu ong nai, bini tola wo chung klái tongmchu ya, chung sahka se te ka tong nai. Asa no ang joto no ang message khe chumo le bo asa no ang hingcha ni da salai ya ye chung te chini Reang no tuisalai ye chung kha bahala khe ong le nai, abo asa no ang sanchu. Khe taoh wo chini mkhui dei bai khe chung no kaukma bara mar pho keha moral nang khe sakhnari ha, ang menspeh nai le nang le nang sinai ya. Mami sing khe bini je samo wo se mehnai valid khe ye ma tong bai ye, ang tre abo no uang khe ye mehnai menspai si ya. Khe tini ni program le chung kathanma khaoh bai no khe nai ha. Khe chini je nai tongnai rao no yaphang ching yo nang mchu dop thaoh ri ye nai bo ye tre bai khakchangmo kaukma ma sa ou. Khe chini mkhui no pho bung jora kaham ri ye, taoh jora chung kaukma kaham ma salai ye, nang ni samo bung phaiphi mai bai ye, tre bai khakchangmo kaukma sa no tini ni bo jora le chung kathar nai ha, joto no khakchang ha.